Tusit lintiqal? Wa d-usiɣ bu ad ssiwreɣ x lintiqal. U necc wa ɣari min xef ɣa ssiwreɣ di tsaɛet-a illa x lintiqal. Lla din. Tuɣir? Min yeɛna ssiyed-nni tuɣa kidem twarat-nni ɛada? Tɣir am-awyeɣ twarat-nni, yak? Iwa dommage wa awyeɣ ca, qqimeɣ. Qqimeɣ arami cem-ẓriɣ twiha-d akis. Wa ǧi ḥcuma xam. Warami tufid ḥedd nniḍen, ca tili tennid ayi-t waha, ca nfeḍḍa ssuq. Mayemmi tegged lintiqal d ssibba u tesniɛmiled ixef-nnem tɛeṣṣbed u tesɛeṣṣbed ayra-nnec akid? Ṣafi. Tkemmred. Wenni wa t-ssineɣ ca. Yesteqsa-yi x parada n ṭaksiyat. Tuɣa-t deg ubrid-inu ca ssecneɣ-as-t. Ṣafi tehnid? Umi wa teqqim bu tiqet jar-aneɣ, nhar-a nfeḍḍa ssuq-a. Qa ad ac-yini ixef-nnec xafi teɛzud. Kkes afus-nnec wa d ayi-tḥada. Nniɣ-ak ad ac-jemɛeɣ da iwdan ad ac-ggeɣ da lefḍiḥet. Ya nfeḍḍa di rxa, ya lmeḥkama jar-aneɣ. Ɣac simana xafi tarra. Tiweḍ-d lweqt i di ɣa tarid ura d cek tḥajit-nnec. Egg min yegga Muḥemmed Cukri. Ari min twarid, min zi tacid. Kkes afray x qaɛ imxumbar i d ac-d-yenḍen. Min itweqqiɛen di lbarid, min imsan i Muḥemmed, imxumbar n Ḥasana, araji n Siham, mezri n Muray, min isnuffar Menṣur, rmekt n Rxaḍar, u zid, u zid. Aqa ɣak min xef ɣa tarid. Aṭas n tungan, waǧi d ict n waha. Farid. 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 Kker akid-i. Cekun? A Tjilali n Zehra Ḥeddu. Azem deɣya, tamɣart-inu wa teǧǧi di ca. Tamɣart-inu qa taru, maca walu, wa tzemma. Maɣ mani teǧǧa lqabla hemmut? Aqa-t akis, maca tennuɣ, qa nettat i d-issekn ɣa. Waxxa, tazid ad nexza. Farid, Farid, teqqen tawwurt-nec. Qa teṭṭsed niɣ? Tameddit-a wa ṭṭiseɣ qaɛ. Yak labas? Ah, da waha. Ra ɣani ad ruḥeɣ ṣṣaweɣ ijj n temɣart. Tuɣa tennuɣ dayes lqabra-nni d-iwin. Iwa mebruk, qa wa d ijj n rfajj imɣa. Qa ra necc wa ṭṭiseɣ qaɛ tameddit-a yeɛdun arami kemmreɣ tiɣuri n lkitab-a. Ssineɣ min d as ɣa yirin di lkitab-a i c ɣa yejjen wa teṭṭsed. Lkitab-a netta d am d ɣa yarren lḥeqq-nnem. Wa yura-t ijj n lɛalim, u yessawar dayes x remrajja familiyat. Wellah a Ssi Marzuqi ma fehmeɣ ca n lḥajet s min teqqared ammu. Lɛalim-a wa iqqa di lkitab-a belli nni meǧǧen ja familiyat, ttejjan-d iḥenjan d imeɛḍar. Wa ǧi rebda, maca aṭṭas n twaratin. Itusemma rexxu qaɛ iḥenjan i ɣaneɣ da d-ixerqen d imeɛḍar, rsbab-nsen d remrajja familiyat. Aywa, mecna Ucɛayb iwi yeǧǧi-s n xačči-s, jjin aḥenjan-nni d ameɛḍar. Amecnaw Mimuna, tiwi mmi-s xares, jjin taḥenjart d taminunt. Ɛawed amecnaw Jamila, tiwi mmi-s xačči-s, jjin aḥenja wa itbeddi x ṭṭari-nnes. Wellah ila d tidet, yut Rebbi ɣac lḥeqq di min teqqared ammu. Qa rexxu tafed ura d Muray, lwalidin-nnes zi familiya. Ih, Muray, baba-s, mmi-s xares n yemma-s. Iwa rexxu, ixeṣṣ-aneɣ a nxebba iwdan wa ten-nessefhem. Amezwar mḥend ad am-nerr lqima i cem. Wis tnayen, mḥend ad neqḍa x remrajja familiya. Lḥemdulillah a Sidi Ṛebbi. Wa ssi cḥal wa friḥeɣ. Ci yejja Ṛebbi Ssi Marzuq. Iwa Muray, ca n lḥaja tecced niɣ? Tiwid-ayi-d lmakla-nni tuɣa i zɣen delli zi Mriǧ. Iwiɣ-as-d lmakla i yiwdan, iqqim ɣa ad awiɣ lmakla i zɣen delli zi Mriǧ. Mayemmi xafi tḥecced xafi danita? Twanid-iyi zeɛma ad ac-d-awiɣ lmakla i Iṛumiyen qa tikkent i bu zɣen delli, xu nhar-a qa tḥecced xafi. Iwa ṣafi, ruḥ ar ixem-nni ad ac-tt-id-awiɣ a Muray. Maci iga amar-nneɣni, maci iga, yih. Laḥeḍ. Ad sqsiɣ amezwar zɣen delli. S min da yenna? Min da c-yenna? Ayna ɣa yetḥecc xak waha, qa d abuxarriq-nni waha. Iwa seqsa-t, in-as tiwca ma d-iwket ca n wenẓar, ca n wedfel, ma d newwar n ibawen. Ih, ya mara nniɣ-ac min da yeqqa qaɛal. Min da c-yenna? Itwali-d mari xawiḍ-nni tewqiɛen da di ǧa, inni cek ihenni iteggan. Tafex xafi ssa a Muray, qa xak ɛazeɣ zɣen delli-nni. Tafex xafi ɣa barra. Qa c ssneɣ illa ɣas lḥeqq, cek buxarriqen waha. Ha, ha. Cek buxarriqen waha. Ssneɣ illa cek bu ifajiten. Ssneɣ illa sxarriqen. Ssitim ɣir ad txerṣed mliḥ. Cqa awiɣ-am-d uqebbu-nni g tsenduqt-a. Inni ixef-inu ur as-iga ur tqebred. Wa min ɣa texṣed. Yallah tawid lbarid ad tesked. Hacem thennid zagi lebda. Min da zi tsenduqt-nni bla ajeǧǧab? Ulac walu. Manaya teqqad cek itxewwaj leɛqel. Cek ad iyi-d-tesɣed ajeǧǧab ad s-sekkeɣ i unexḍab-inu. La, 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 la. Dinni ca n ḥajet nnaɣni. Siham necc nḥeddex xam bezzaf. Acu ɣa c-twara? Waxxa as am-ṭalbeɣ ssmaḥ s ukadu-ya. A weddi, Allah isamḥ, bla kadu-ya. Kadu maci i cem. I Ḥusam. Iwa ṣafi, ijj dar ɣa yaɛguḥ aneggura, uca-as nnit. Ad t-icafa Ṛebbi. Yemma meskina ɛemmas ur zik neẓri ca n lɛib. Ya macik. Isekki cek d ɣari unnini. Yuca-k ixef-nnes min igga? Wa xas tegg ca. Iwa cem tessned Ɛmaruc ma ɣ-ssmen iɣella? Necc di ssaɛt-a ssneɣ ijj n lḥajet. Ɛmaruc-nni wa yeqqim a ṣṣbar. D kenni wa kides. Mana winni? Iwa necc tɣir-ayi iɛmar uc iɛawed-ac kurci. Tɣir-ayi inna-ac illa necc wa ḥwijeɣ bu tenɛacin-nnem. Xzar mliḥ. Qa nniɣ-am xmi tuɣa d am-yuk ca. Necc wa ǧi min ɣa xzaɣ. Necc wa ḥwijeɣ bu tenɛacin-nnem. Waxxa cḥar ma, a waxxa ad iyi-ɣa teɣnam qaɛ. I min texsed? A c-iniɣ nican. Necc xseɣ ij n lḥajet. A xafi tessiwred di lxuṭba n ljemɛa. A sen-tinid i yiwdan qa Ḥasana wa teggi walu. الله يهديك a Ḥasana. Qa inɛḍaben i teksiḍ xeyrin, wa teggid walu. Necc wa ggiɣ walu. Necc tuɣa teggeɣ min tuɣa tegg yemma d ḥenna. Iḥenjan tuɣa xeǧǧqen di ineɛḍab, ad qqimen xeǧǧqen di ineɛḍab. Tessned maɣa? Ini-aneɣ a lɛalima maɣa. Allah yeḍhar illa wa kiwem bu msefham kenniw. Waxxa. A c-iniɣ ij n lḥajet. A taḥed ɣa Ɛmaruc a s-tinid ad yekk abarraḥ di ssuq. Ta d icten. Wis tnayen, a xafi tessiwred di lxuṭba n ljemɛa, a tinid i yiwdan belli necc wa ggiɣ walu. Belli iḥenjan xeǧǧqen-d di ineɛḍab s remrac jar i familya. Taɣza acku mi tamɣart-nnec wa teǧǧa d familya-nnec. Yessi-c aqqant mliḥ, wa disent walu. Wa di min ɣa iḥeccen. Wa xmi iḥeccen Ssi Warina, Marzuq niɣ? Fqih Ssi Muḥend. Rhada wa d ca-inu wa ra n Marzuq. Rhada nnan-t lɛulama. I lmektab n Sidi Ṛebbi, mani t-ɣa negg? Wa qqan-as ccirk zi Sidi Ṛebbi, lɛiyadu billah. Qqen aqemmum-nnem. Dda tudart-nnem. Cfa ɣa min di-teǧǧid. Kenniw Sidi Ṛebbi. Asqar i d am-nniɣ. Waxxa. Wellah ma fehmeɣ ɣas min itegg ammu. Maca lxaḍar-inu iqqar-ayi billi tasenduqt-nni dayes ca n lḥajet nniḍen bra ajeǧǧab. Mrid necc iri nniɣ-as wah. Wa ttafaẓmeɣ-t wa ẓaɣ min dags. Min ɣa yaqɛen qa? Anect wa ɣari wi xafi ɣa yaɣen lḥeqq. Minzi necc wa ǧiɣ bu di ǧis n lfqih. Udem-a mara yeqsam rḥar zeg wawar-inu. Cqa wa nwiɣ walu. Necc wa da yeqqis bu rḥar zi wawar-nnem. Necc yeqqis-ayi rḥar zi tudart i ɣari d-yarrin s uɛrar. Ksi Burham. Wa d-yaweḥ Ḥusam am yegg tameɣra wa tfaḥem cway. Xni tucmi yeksiɣ ujemmaḍ-in. Asqa xan, qa manay-nni iṭaḥ yessaggad. Tessned billi Ḥusam zi melmi wa d ayi-d-yessekcam tabrat? Attaf di ccɣer u ɣas bu rweqt. Qa di agi lxarij, kkaren xeddmen, zeg irefjaḥ taǧǧirt. Mura mi ccuɣen. Iwa ssiwel. Necc xeyqeɣ. Ina nɣuc isxiqen ɣas naḥ necc Siham akk is nemsefham. Necc xeyqeɣ Siham. Maɛlic meskina wa xas tawi ci. Qa ra d nettat txeyyeq. Txeyyeq? Wic mi sxeyqen a Siham? Tayni, tayni, tayni. Xalas rebẓeɣ ajeddif cnu taxsist. Tayni, wayni, ma yeswani da tagadzar. Sxiqit Ɛmaruc. Ɛmaruc? Iwa, ɣas aḥeqq, akka is msefhameɣ. Min yeɛnan nta, min bnadem wa, Cek qa tɛejbeḍ wellah. Imir ad aḥ-tennas trexxu? Ur as-nzemma. Lḥeqqac tessen ira xeṣṣaɣ zeg tudart-ines. Wa c-fhimeɣ. Ma tagi temcawar akidi ma. Azeɣ aɣ-tesbeyyen ixef-nnec d bariyent yak. Agger ɛqel-nnec. Taki kiman ay ixwan. Wellah ra sseɛd-nnec. Qec tehnid. Tenna-c aqf-i deg lxuṭba n lǧumuɛa. Iwa sqa ṣafi. Ssefhem-aneɣ min xef teḍḥit qa. Ḥasana, ḥeqqa tenna-c qij lɛalim-inna belli inni meǧǧen x familya, ǧǧan di siman, di maɛḍar. Tazwet barra ixef-ines. Alla raja, ččayni waha. U henna-c a sidi, ad ggeɣ lxuṭba n lǧumuɛa x manaya. Wa sen-iniɣ imeẓẓi da, belli nettat wa teggi walu, d umi ǧǧa lmuckil. Wac as-newc nnaṣiḥa, meḥdu meččen x familya. Iwa cek a sidi, henna-c, Ad tegged abarreḥ ass n ssuq, wa asen-tinid manaya. Qqim. Wa sxudini. Ǧǧ-asen lmerḥum Ɛebdellah Neqqac. Siham. Wa tenni. Tura tkeṭṭa-d a tamwasit. Wa ka ggaz beǧǧa rxu. Aqc as-tɛawed kulci. Inna-m ḥedd qa Ḥusam issekk tabrat-nni? Lla, wa d-inni ḥedd ca. I min ɣa tusid? Inna-k lmudir-inek raḥ-d. Ijj n cwiṭ uca ad d-aseɣ. Iḥdaǧ i crux. Qa twarid kiyyi taḥenjat, niɣ lla? Qa traja. Maɛlic a Marzuq, ɣa ruḥeɣ a c-rajiɣ. Ijj n cwiṭ uca ad d-uriɣ. Wellah ur d as-teqqaḍ ci. Ḥama ra nɣiɣ cem d yemma-m. Wa ssiɣ min da dik tḥenjat-nni. Tus-d ɣer lbarid. Ssneɣ. Maca ɣas d acu n ccɣel? Ɣas da tabrat. U d Ṛebbi tabrat netta di ɣas ɣa iraḥen. Uǧin ti ɣas d ɣa yasen danita. Niɣ ayri nehra ma neggic d facteur. Cu zemmaɣ ad as-iniɣ wa ttas ca ɣer lbarid. Ḥasan, henni ca n wawaren. Acu k-asen-yenna? Wa ssiɣ mi xef tessawar, a Ssi Refqi. Iwir mrac ɣef familya i d-yeǧǧan isiman faɣen. Manis tewwid rbuhtan-a, manis? Qa waǧib wa necc innan manaya. Manaya yeqqar-it lɛilm. Ssi Marzuq, awi-d ujeǧǧif-nnec, wejdan xak tranquille. Wa nexṭi bu lfitna da nettwa war ixwan. Ar hada waǧib ixwa. Qa ad as-d-awiɣ ddalil i Ssi Ɛebderraḥim, uca ad iɣanni-t. Ruḥ, ruḥ ar xedmet-nnec. Ar hada waǧi ca da. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. صدق الله العظيم. Wa d ccek zi Ṛebbi lɛalamin yeṣweḍ. Murad, wa teẓrid Siham? Ẓriɣ-tt, ɛini isxiqi-t ufɣur-nni n mqeddem. Waxxa, mani yeǧǧa rxu? Wa ssineɣ. Maca ẓriɣ-tt ɛǧina akmin. Wa tessined mayemmi t-isxeyyeq Ɛmaruc? Tugi ad ay-tini. Mayemmi tugi ad ay-tini? Iwa siwer. Ɛmi zi tessen illa qa iɛezz uxemcum-nni n Ɛmaruc. Qa ma msefhameɣ akis. Aḥeqq Sidi Busmaḥ ma taḥeqq. Qa mi d-sɣa xedmeɣ. Ad as-ddzeɣ ajeǧǧif, axmi ddzeɣ ajeǧǧif ufiɣ. Qa wa yessin. Qa wa yessin Muray min yeɛna. Teqqimed ar dɣa idur Marzuq? Ma zeɛma wa da yejji ca. Yuzzer-d xafi. Min ɛna netta xu ma xam d-yazzer? Qa uni d lbarid, u ǧi d taddart n baba-s. Min teqqaḍ a lɛag. Nec ma zemmaɣ-as i lmqeddem niɣ. Nec ggwdeɣ Marzuq ad yenwa ca n ḥajet wahan, xmi dɣa yeɛqeb wa day di tifcadin-nni. Min ɣa yenwaqeɛ? Traḥ da lbarid uxa d ugad ɛadi. Ay ha ya Mina. Qa yenna-yi raja-yi. Axmi tuɣa ɣas ca n ḥaca ad yi-t-yini. Iri zeɛma tusa-d ci n tebrat zi Ḥusam. Wellah ma ssneɣ. Maca ya menni fehmeɣ. U ɛawed qa taf yenna-yi-tt. La. Dinni ca n ḥajet nneɣni yexs ad yi-t-yini. Iwa qa u din walu, iri ḥicem di lweswas. Niɣ iri ixs-icem zeɛma. Mina wa tɛawad i rhada. Sqaxaneɣ. Mi xef tjeqqred, min tjeqqred? Marzuq ɣas tamɣart-nnes. Iwa qa u din walu, illa mara d manaya waha. Mi t-yuɣin? A weddi ṭumubil hacnant. Maca xmi d-uṭṭan tampan mara tamara. Ac ɛawneɣ di ca niɣ? La. Ṭumubil ssneɣ min dis ktar zi min ssneɣ ixef-inu. Wa tarra nkarxu. Mi tgi dik tarbiḥt-nni? Dir xu iḍha d ijj n umxumber nniḍen. Min yeɛna? Ḥasan d iḥenjan ixeǧǧqen d imeɛḍar. Xsiti tebqa tarfsa-nni wa teggi walu niɣ? Ma akken wid umi nnan nettat i yeggin. Ẓra kulci si ṭṭawin. Si Marzuq. Irha ak rxedmet n jdaysi umxumber a ṣaḥbi. Mani Ḥasan ay? Wac nniɣ ssneɣ min dis di ṭumubil-a? Si Marzuq, xars mliḥ di min dac nniɣ. Terhid ak imxumbar-nnec, tbeɛɛed i imxumbar n midden. Nhar d nhar-nec.